without you. Really thought that I could make it on my own. Sent you away, yeah, I said I didn't need you. I let you go, I let you go, I let you go. Now I'm so lost without you. Now you're not here, and now I know lonely is the night when I'm not with you. Lonely is the night, ain't no light shining through. Till you're in my arms, till you're here by my side. Lonely am I. Never thought that I would need you. Never thought that I'd be missing you. Gotta get you back. I've just got to find a way now to let you know, to let you know, to let you know that I'm so lost without you. Now this world just ain't right. Lonely is the night when I'm not with you. Lonely is the night, ain't no light shining through. Till you're in my arms, till you're here by my side. Laonge, mongmei taipu jingne üto, üjeng apu ngao phanang. Respected Chairperson, Honorable MLA YM Zunlong, Government of Nagaland Kohima, Wakhapan, Nguiyan, respected Chingphoi Chairman, all the delegates of different villages. Konyak ngao me, ngao ne. I kema taowa, üjeng a, ülong yelai. Phum ngao me, phum sha me, i neng, i jao, numan-e ülong yelailak. Ütüo jingne, teman moi yetan jailakpa, Nagamese teman, Naga language me, ikhan. Jadi, aji din pahan nimite bishi khushi pai ase, moi khan sob pra Isor ke dhanyabad poila dibo. Chingphoi Wakha to Phom Konyak major te sobse dangor bosti to Chingphoi. Sobse dangor morung to Wakha. Itu pra iman manu pra napara RCC ghor banai na aji eneka moikhan khushi din pabole dia ke bishi khushi pai, itu poila janai di ase. Second te, Chingphoi, Nyang Chingla. Etu major laga relationship to ki? Aji Nyang Chingla moi to kile aise? Etu najane. Apuni khan Chingphoi kile jana nai? Kowa nai? Kile paurise? Napauribo lage. Ami to ase.